yadnya, manusa yadnya, kanti linggih okan dané I Gusti Nyoman Yadnya, sané maparab I Gusti Ngurah Widi Adnyana, kalamakin antuk Déwa Ayu Purianti. Nika, nah, wiwitin saking Kresna Asih sang pakalihan, nglantur ring tanggal 5, sané sampun lintang, punika sampun, napi wastané, ngrorod, taler sampun kasaksinin ring para dulu pakasar, para dulu, inggih punika dulu adat, dulu tefek, taler dulu lingkungan. Nika, ini dudonan pamargi. Kini usai sudah segala penantian panjangku.